สวัสดีค่ะ Hello guys welcome back to Thailand Expat Language School with Kupla. Today we are going to learn about the synonym words. You know why we have to learn it? Because they help to enhance the writing quality and unique outlook of the text. Are you guys ready? Let's get started. The first one passed away. You can say ตาย died or เสียชีวิต เสียชีวิต For example Tom passed away. You can say Tom ตาย Tom ตาย or Tom เสียชีวิต Tom เสียชีวิต Next gorgeous. You can say สวย สวย or งาม งาม For example Jane is gorgeous. You say Jane สวย Jane สวย or Jane งาม Jane งาม A lot. In Thai we say มาก มาก or เยอะมาก เยอะมาก For example Tom has a lot of clothes. You say Tom มีเสื้อผ้ามาก Tom มีเสื้อผ้ามาก or Tom มีเสื้อผ้าเยอะมาก Tom มีเสื้อผ้าเยอะมาก Now you know how to use synonym words. If you like or enjoy this video, please message us. We have the special deal to offer you, the discount that make you smile. Message us today. You guys will get 15% off. Thank you for watching. See you next time. Bye.